الحمد لله نحمده ونستعينه ونتوب إليه ونستغفره أعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له رضيت بالله وربا بالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا قال الله تعالى في القرآن العظيم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين dan janganlah kamu mengikuti langkah-langkah syaitan. Sesungguhnya dia syaitan itu adalah musuh yang nyata bagi kamu. Innama ya'murukum bis-su'i wal fahsya' wa an taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun. Hanya saja dia syaitan itu menyuruh kamu agar kamu berbuat jahat dan keji, dan supaya kamu mengatakan sesuatu apa yang tidak kamu ketahui tentang Allah. Kita katakan pengajian kita tentang Talbisul Iblis. Pelajaran terakhir yang kita pelajari yakni tentang ayat yang saya bacakan tadi, surah Al-Baqarah 168 dan 169 ayat pertama yang dicantumkan dalam bab yang ketiga ini, yakni Allah ingatkan kita jangan kamu mengikuti langkah-langkah syaitan. Dan telah kita pelajari apakah yang dimaksud oleh Allah dengan khutuwat syaitan, langkah-langkah syaitan. Bukan satu tapi banyak, sebab khutuwat itu bentuk jamak. Beberapa ayat yang berkaitan dengan langkah-langkah syaitan telah kita pelajari, seperti mana yang pertama yakni aklul haram yang kita pelajari pada siri lepas, makan ataupun memanfaatkan atau mengambil manfaat daripada benda-benda yang diharamkan oleh Allah. Sama ada haram dari segi dzatinya, dan ini sudah pasti, tapi ada yang lebih penting juga, haram dari segi memperoleh dan mendapatkannya. Sebab biasanya manusia orang Islam secara amnya lebih takut terambil dan termakan harta yang haram dari segi dzati, tapi tak kisah, bahkan istiqomah mengambil yang haram dari segi iktisabi. Ini sangat bahaya.
sangat bahaya. Sebab kalau seseorang mengambil yang haram dari segi dzati, benar ia berdosa kepada Allah, tapi ia hanya menganiaya diri sendiri. Dosanya karena menganiaya diri sendiri. Seperti apa yang dilakukan dahulu secara tersilap oleh Adam alaihi salam semasa di syurga. La taqraba hadhihi syajarah, jangan kamu dekati pokok ini, karena pokok ini pokok larangan. Lalu Adam melanggarnya. So Adam pernah tersilap mengambil atau memanfaatkan sesuatu yang diharamkan oleh Allah secara dzatiyahnya. Adam zalim, tapi kezaliman Adam kepada diri sendiri. Sebab itu doa yang Allah ajarkan kepada Adam selepas itu, Rabbana zolamna anfusana, ya Allah, kami telah menganiaya diri-diri kami. Sebaliknya, bila seseorang mengambil atau memanfaatkan sesuatu yang haram dari segi mendapatkannya, memperolehinya, ini haram tisabi, ia bukan menganiaya diri sendiri kerana berbuat dosa, tapi juga menganiaya orang lain. Orang mendapatkan haram jenis yang kedua ini, dia punya tingkatan tahap kezalimannya tinggi, kerana bukan sekadar menganiaya diri sendiri, tapi juga menganiaya orang lain. Dan boleh jadi yang menjadi mangsanya ini orang yang jauh lebih susah daripada dirinya yang menganiaya. Lebih dari itu, mungkin kesannya akan mendatangkan kesusahan yang berpanjangan bagi yang teraniaya. So, dosanya amat berat. Itu akhir-akhir ini, akhir zaman ini, mungkin setan lebih menumpukan, iblis lebih tertumpu menyesatkan manusia. Langkah pertama ini bukan dirayunya untuk memanfaatkan yang haram jenis pertama, tapi dirayu untuk mengambil yang haram jenis kedua. Wal'iyadzubillah tsumma ini langkah iblis. Juga telah kita beri langkah kedua berdasarkan ayat Quran, al-bukhlu wal israf waria fil infaq, bakhil, berlebih-lebihan, atau mungkin riya di dalam infak. Berbelanja atau membelanjakan rezeki Allah adalah sesuatu yang bukan sekadar tidak dilarang, bahkan disuruh. Dalam keadaan tertentu, membelanjakan rezeki Allah bukan sekadar tidak dilarang, bahkan disuruh. Bahkan ada yang diwajibkan. Tapi perkara yang tidak harus diabaikan dan dianggap remeh, jangan sampai kita ketika membelanjakan rezeki Allah ini, kita terjebak dalam apa yang dipanggil al-bukhlu, al-israf, atau mungkin al-itraf. Wal'iyadzubillah tsumma walaupun ketiga-tiga telah dapat kita elak, bakhil tidak, israf tidak, itraf tidak, wal'iyadzubillah mungkin terjebak kepada ar-riya selepasnya. Ini adalah perangkap iblis, ini adalah khutuwat
khutuwat. Dan telah kita pelajari sama bahwa orang yang pertama sekali masuk neraka bukannya Fir'aun. Orang yang dicampak oleh Allah dalam neraka bukannya Qarun. Tapi yang masuk neraka mula-mula sekali yakni Ahlul Riya. Ahlul Riya. Dan Nabi telah memberikan beritahu kepada kita yang dicontohkan oleh Nabi Ahlul Riya ini dalam hadis itu, yakni orang yang mati syahid, orang yang alim, dan orang yang dermawan. Kalau Fir'aun telah dicampak dalam neraka yang pertama sekali, mungkin tidak susah kita memahaminya. Tak ada yang pelik dan aneh. Tapi bila yang diputuskan oleh Allah kelak di akhirat, yang menjadi penghuni neraka yang mula-mula ialah Ahlul Riya. Dan Ahlul Riya itu yakni menimpa orang-orang yang beramal, orang-orang yang banyak amal, tentunya orang mukmin. Ini yang menakutkan. Dan itulah syaitan, khutwatus syaitan, langkah-langkah syaitan. Sebab itu mesti ada usaha, ada upaya yang bersungguh-sungguh daripada kita untuk menolak sifat-sifat ini. Sifat-sifat ini. Penat rasanya hidup di dunia dan lebih-lebih di akhirat ketika kita rajin beramal tapi kita ikuti pula dengan riya. Sangat-sangat penat. Penat kerana di dunia kita penat beramal, di akhirat pula mendapat siksa. Kan kehidupan yang paling penat sekali. Paling penat. Bukan yang paling penat, paling rugi. Kalau dengan istilah rugi belum timbul rasa takut, tukar istilah lain, paling celaka. Kalau dengan celaka belum menimbulkan rasa gerun, paling cilaka. Kalau belum juga tak tahu apa istilahnya. Rugi, penat sepenat-penatnya. Sebab itu, alhamdulillah kita telah pelajari dalam dulu Qalbun Salim, dan tinggal kita beramal, berusaha belajar untuk meninggalkan dengan istiqamah sifat-sifat perangai yang boleh membatalkannya. Ini khutwatus syaitan. Dan yang ketiga yang kita telah pelajari gamanya, langkah setan yang ketiga berdasarkan Al-Quran. Oh, tiga belum ya? yakni at-tahakum. Kalau belum tulis saja, sebab di dalam ayat ini tidak ada, yang sekali dalam buku ini tidak ada. Di dalam buku ini hanya disebut jangan mengikuti langkah-langkah syaitan, kan? Jangan mengikuti langkah-langkah syaitan. Jadi tak disebutkan. Jadi saya nak jelaskanlah apa langkah-langkah syaitan itu. Yang ketiga ialah at-tahakum ila ghairi syar'illah wal luju' fi qadayal hayatil yawmiyah ila manhaji ghairi manhajillahi subhanahu wa ta'ala. Terjemahannya, langkah setan yang ketiga ini ialah berhukum kepada selain syariat Allah, berhukum kepada selain syariat Allah yang Allah dah tetapkan, dan bersandar kepada manhaj selain manhaj Allah subhanahu wa ta'ala. Berhukum kepada selain syariat Allah subhanahu wa ta'ala dan bersandar kepada manhaj selain manhaj Allah subhanahu wa ta'ala. Elok kita bacakan dahulu ayatnya. Lihat surah Luqman ayat yang ke-21. Lihat surah Luqman ayat 21.
A'udzubillahi minasyaitonirrajim 3121. Wa idza qila lahum ittabi'u ma anzalallah qalu bal nattabi'u ma wajadna 'alaihi aba'ana awalau kana asyaitanu yad'uhum ila 'adzabis sa'ir. Yang bermaksud, dan apabila dikatakan kepada mereka, marilah kamu mengikuti apa yang Allah turunkan, ikut kepada apa yang Allah turunkan. Kalau Allah turunkan merah, ya ikutlah merah. Kalau Allah kata biru, birulah dia. Kalau Allah kata buat, buatlah. Suruh ke kanan, ke kananlah. Ini wahyu, ini hukum Allah. Qalu, mereka berkata, si kafir berkata, bal nattabi'u ma wajadna 'alaihi aba'ana. Oh tidak, kami tidak mau ikut apa yang Allah turunkan. Sebaliknya, kami akan terus mengikuti apa yang kami telah dapati bapa-bapa kami dahulu melakukan. Awalau kana syaitan yad'uhum ila 'adzabis sa'ir. Walaupun syaitan menyeru dan mengajak mereka kepada azab neraka syair. Neraka syair. Tengok, bila diseru untuk mengikuti apa yang Allah turunkan, mereka berkeras menyatakan, kami akan tetap melakukan, mengamalkan apa yang telah ditinggalkan oleh tok nenek moyang kami. Sungguh pun apa yang ditinggalkan oleh tok nenek moyang mereka ini perbuatan yang sesat dan salah, bercanggah dengan apa yang Quran kata. Sehingga Allah nyatakan warisan-warisan adat resam tok nenek moyang yang bercanggah dengan Islam, tetapi mereka masih berkeras untuk mempertahankannya. Allah nyatakan itulah kerja syaitan yang menyeru dan mengajak mereka kepada azab yang api yang menyala. Mengekalkan tradisi dan adat resam tok nenek moyang tidaklah salah pada dasarnya, selagi ianya tidak bercanggah dengan ma anzalallah. Itu saja. Mana-mana yang tidak bercanggah dengan syariat Islam, sila teruskan, tidak salah. Tapi mana-mana yang salah, bertentangan dengan agama, tinggalkan. Jangan kita terus amalkan, kemudian kita bubuh nama lain. Yalah, ini memanglah salah, Islam tak kata, tapi ini bukannya saya percaya macam tuan. Mungkin tok nenek moyang dahulu buat itu kerana percaya. Sekarang saya buat bukan tak percaya, saya suka-suka je. Kerana sudah diberi nama suka-suka. Apa sesuatu yang haram boleh bertukar jadi halal hanya berubah namanya? Bolehkah kita menghalalkan katalah arak setelah kita tukar jadi teh? Minum arak ni haram. Iyalah, kalau kamu namakan arak haram lah, bagi nama je lah. Teh ke apa ke. You minum ini tak haram ke? Memanglah kalau minum tu haram, tapi suka-suka tak ada haram, suka-suka. Adakah buat haram suka-suka? Terlalu banyak. Ingat, ini langkah syaitan. Kita wajib muhasabah diri. Masih adakah adat resam tok nenek moyang yang kita kekalkan ketika kita menyambut kelahiran anak umpamanya? Tanya kepada Al-Quran, tanya pada hadis. Oh, rupanya cara ini tidak ada lah dalam Quran. Rupanya adat Hindu tok nenek moyang dahulu yang beragama Hindu. Ya sudah, tinggal aja lah.
Tapi kalau tinggal tak syok lah, sederhana sangat akikah ni. Yang lahir, lepas itu sebelih kambing, lepas itu masa-masa jemput kawan, lepas itu apa namanya, gunting rambut, cukur dia budak tu, dan dah tak syok, itu je katanya. Lah, memang itulah yang disuruh Islam, sangat mudah. Kalau ikut yang dulu-dulu, seronok. Dulu macam-macam. Budak itu dia hayun setinggi-tingginya lah. Budak sampai termuntah-muntah. Mak bapaknya pula, weh seronok. So, sediakanlah air 7 perigi. Dia nak ambil tanah. Pasal ni nak letakkan, nak pijakkan apa, bumi ke apa ke ini. Oh, macam-macam. Buat itu, buat ini. Sudahkah benar-benar kita mengikuti Al-Quran, atau entah-entah kita berat sekali? Kita takut nanti sebenarnya dahlah keinginan untuk mengikuti Al-Quran kurang, ditambah pula berat dan sayang meninggalkan tradisi lama yang bercanggah. Waliyadzubillah. Dalam bab yang mudah ditinggalkan pun kita payah nak tinggalkan. Ingat, itu langkah syaitan. Setelah menyambut kelahiran pula tidak sebagaimana yang Quran suruh. Wahal bayi yang lahir ini semua calon ahli surga. Setiap bayi yang lahir adalah calon ahli surga. Artinya, bila dia mati pada masa itu, terus masuk surga. Terus masuk surga. Sebab itu sambutlah mereka seperti mana layaknya menyambut calon ahli surga. Jangan calon ahli surga disambut dengan cara calon ahli neraka. Kasihan si bayi. Coba fikir betul-betul. Kalau sambutan yang menyalahi syariat tadi sebenarnya untuk memuaskan si bayikah atau memuaskan si penyambut? Itu hanya untuk memuaskan yang dah bukan bayi-bayi itulah. Hanya untuk memuaskan mereka yang sudah tidak jadi bayi lagi. Yang bayi tak tahu apa-apa. Dan saya yakin fitrahnya pasti suka bila disambutnya sebagaimana layaknya calon ahli surga. Bayi ni semua ahli surga. Mati masih terus masuk surga. Kemudian nanti bila besar, mungkin dia akan berkahwin, akan bertunang, akan berkahwin. Sudahkah kita melakukan proses perkahwinan dan yang berkaitan dengannya, telah menepati syariat Islam atau belum? Kemudian nanti mati, sudahkah kita mengurus jenazah kematian sebelum, semasa, selepas, sesuai dengan syariat yang ditetapkan? Atau mungkin masih adalah bau-bau bacang peninggalan, animism dan seterusnya dan seterusnya. Ini kena dimulakan daripada yang sehari-hari. Sebelum cerita tentang negara, kena hukum Allah ditegakkan dulu. Ya, daripada kecil-kecil dahulu. Kalau kita bercakap katalah yang lebih besar pun, yang kecil belum dibuat, ya belum ada maknanya. Ingat, ini langkah syaitan mengikuti mengikuti berhukum dengan syariat Allah di dalam qadaya al-hayah al-yaumiyah. Qadaya al-hayah al-yaumiyah ini mana dalam sistem kehidupan sehari-hari. Dalam kehidupan sehari-hari, al-hayah al-yaumiyah. Itu yang perlu ditegaskan. Cara bergaulan, cara bertutur kata, cara berpakaian, cara segala-galanya lah. Segala-galanya. Tapi pelik ya. Dalam Islam ni kadang manusia lebih takut manusia daripada takut Allah. Kalau manusia yang menetapkan pakaian, biasanya orang tu tak komplain. Tak ada yang komplain kalau manusia yang menetapkan pakaian dia. Polis trafik telah ditetapkan oleh negara, bila sedang bertugas pakaian dia mesti seperti itulah. Tak kira lah tengah hari ke malam, macam tu lah pakaian dia. Baju putih, seluar hitam, ada apa tu, jalur, ada list, itu kasut dia mesti kasut boot, mesti macam tu lah. Dan jaga sedih. Dia tak ada yang protes baunya, marah sajalah. Saya tak suka nak pakai baju pun kena atur lah. Saya tak nak.
tak selesa langsung. Lagi pula panas, tak apa, sana petugas, dirilah di simpang 4, pakai kain palekat sampai tuala. Saya ingat minta maaf tak akan dipanggil polis trafik. Mungkin orang, semenjak bila ya dia tu? Sejak bila dia? Sejak akhir-akhir inilah dia. Alasan dia kenapa? Pertama hari panas, lagi pula kan sama je pakai baju macam ni kan, pakai kain palekat dengan tuala pun sama juga nak mengatur lalu lintas juga. Tak ada yang protes kan? Tak ada. Pekerja-pekerja di pejabat di syarikat-syarikat disuruh pakai macam ni, disiplin. Tak ada kan yang pergi pejabat tu kerja saja seluar pendek saja pakai slipper. Kenapa ya mesti patuh? Oh, ini jabatan ni, uniformnya macam ni, jabatan ni. Tapi bila Islam yang menyuruh, wahai mukminin, wahai mukminat, kamu sebagai orang mukmin, uniform kamu macam inilah. Warna tak kisah, kan? Bentuk macam mana, rekaan pakaian macam mana, silakan. Tapi tolonglah yang menutup aurat. Ya, banyak yang protes. Pakaian pun kena atur, rimas. Kenapa ya? Bila Allah yang mengatur dia protes. Tapi bila bos yang mengatur tidak protes, walaupun bosnya orang Hindu sekalipun. Muslim ke macam tu? Jadi fikir betul-betul. Kerja katalah di syarikat bukan Islam. Tentulah syarikatnya buat peraturan. Kau datang jam sekian, kau kerja ini, pakaian gini, betul gini ni. Itu belum lagi di luar diatur lagi. Pak, mesti ini tempat pakai. Jangan di sana. Patuhnya luar biasa. Sebelum kau masuk sini, ingat depan tu ada simpang 4, ada trafik light. Merah, berhenti. Walaupun tak ada kereta, berhenti. Tak ada kendaraan tu. Tapi kerana merah, berhenti. Patuh, bukan main peraturan manusia. Memang kita suruh patuh. Bagus tu. Tapi kenapa bila Allah yang buat peraturan, bila Nabi yang buat peraturan, asyik protes? Di sinilah yang mas sekalian. Jadi setan tu memang yang membela kita. Apa untungnya? Ingat, ini adalah khutuwatis syaitan, ya. Tidak mengikuti Allah Subhanahu wa taala. Tidak mengikuti apa yang Allah turunkan dalam kehidupan sehari-hari, tapi lebih kepada apa yang dikatakan oleh syaitan. Yang dikatakan oleh syaitan itu adalah yang bercanggah, takut menghilangkan meninggalkan tradisi nenek moyang, walaupun jelas-jelas salah. Kalau ia tidak salah, silakan, tapi jangan dibela hingga waliyadzubillah tumana'udzubillah. Setengah Islam masih begitu kuat yang saya berpegang yang seperti itu, jadi tidak harus ya kena difikirkan lah, kena difikirkan. Seperti mana istilah sepintas selalu mungkin nampak tidak apa, tapi dari sisi pelaksanaan kena difikirkan betul-betul ya. Ucapan kawan-kawan kita yang berasal dari negeri minta maaf, kadang-kadang ada istilah mereka, biar mati adat jangan mati anak. Itu yang bagus lah. Biar mati adat jangan mati anak. Oh, terbalik ya. Biar mati anak, mati adat. Wah, kalau anak mati, siapa nak sambung adat? Mana lebih rela anaknya mati tak punya zuriat, jangan sampai adat yang mati. Jadi kalau zuriat tak ada, adat pun kolu. Ya, walaupun itu hanya satu ungkapan ya, tapi insyaAllah dalam melaksanakannya dalam kehidupan sehari-hari kena difikirlah, betulkah adat yang kami pertahankan ini selari dengan agama Islam? Kalau iya, sila teruskan dan sila pertahankan. Tapi jika ia ternyata salah, ya, apalagi kalau kesalahan itu terlalu ketara ya, konon seperti bab pusaka, itu kena hati-hati, sebab bab pusaka itu kaitannya dan hak Allah Subhanahu wa taala dipanggil faraid. Faraid tidak boleh dilanggar oleh bangsa manapun, oleh adat manapun, hatta oleh orang Arab yang Muslim pada zaman Nabi pun tidak boleh melanggar ketentuan faraid.
Sebab faraid telah dijelaskan oleh Allah hingga angka yang paling kecil pun disebutkan. Ingat, orang Arab pada masa itu amnya yakni buta huruf, tidak pandai baca, tidak pandai tulis. Pada zaman turunnya Al-Quran diturunkan, sungguh pun begitu, Allah menurunkan ayat faraid ini, tengok, dengan bahasa, dengan kalimat, dengan angka yang paling kecil pun disebutkan. Ini menunjukkan bahawa tidak ada sesiapa yang boleh campur tangan dalam bab hukum Allah yang satu ini, faraid. Mesti seperti itu. Meninggal aja, macam itulah cara pembagian dia. Tanyalah kepada pegawai yang jadi tak payah memandai-mandai mengelak macam mana supaya saya tak, sebab nampaknya kalau ikut ini tak adil ni, nampak tak adil ni, akhirnya diubah di ini. Jangan itu apa namanya, tidak berhukum, tidak bertahkim kepada apa yang Allah syariatkan, dan tidak mengikuti bersandar pada manhaj yang Allah Subhanahu wa taala telah tetapkan. Yang berikutnya, jemaah sekalian, khutwatus syaitan, langkah syaitan ini, yakni al-khawdu fi ayatillah wal hadithu fid din min ghairi basirah wala hudan. Yang seterusnya, termasuk langkah syaitan ini, ialah mereka mempermainkan ayat-ayat Allah Subhanahu wa ta'ala, membincangkan agama tanpa ilmu dan petunjuk. Mempermainkan ayat-ayat Allah tentu karena kejahilannya, berbincang bicarakan agama tanpa ilmu dan petunjuk. Hati-hati. Agama Allah memang tidak dilarang untuk dibincang, bahkan disuruh dikaji, silakan. Tetapi pastikanlah perkara yang agama ini dibincang oleh kita, dibicarakan oleh mereka yang ada ilmu tentangnya, ilmu yang berdasarkan petunjuk Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau tidak, ia termasuk langkah syaitan. Kita lihat dalilnya, lihat surah Al-Hajj ayat yang ketiga. Surah Al-Hajj ayat yang ketiga, surah 22. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilm wa yattabi'u kulla syaittanin marid. Wa minan nasi, dan sebahagian manusia, man, siapa yang yujadilu fillah, mereka membantah, berhujah tentang Allah, bincang tentang Allah, bincang perkara-perkara berkaitan dengan Allah. Malangnya yang mujadalah, berdebat, membincangkan, atau mungkin hingga peringkat bertekak. Apa? Bertekak pula. Bertekak leher. Bertegang leher. Tentang malangnya yang terlibat ni bighairi ilmin, alahai, tanpa ilmu. Wayattabi'u, dan ia mengikuti, membincangkan perkara berkaitan Allah tanpa ilmu, pastilah dia akan mengikuti kulla syaitanin marid,
mengikuti syaitan yang sangat-sangat jahat. Wa'iyadzubillah tsumma. Pertama, tidak salah membincangkan sesuatu yang berkaitan dengan hukum agama. Tidak salah membincangkan sesuatu apa yang Allah turunkan, berkaitan akidah, berkaitan dengan syariah, keimanan, hari kiamat, apa sajalah. Hakikat tidak salah mujadalah, tetapi mesti ia dibincang oleh mereka yang berilmu. Ini bermakna tajuk-tajuk yang berkaitan dengan agama, perkara-perkara yang berkaitan dengan Allah tidak boleh dijadikan santapan umum. Tahu santapan umum? Ya, santapan umum lah. Santapan orang awam. Tidak boleh dilontarkan di tengah-tengah masyarakat sehingga setiap orang merasa berhak membincangkannya. Sangat bahaya. Sangat-sangat bahaya. Sedangkan kalau orang berbincang katalah tentang bangunan, ya, tentang pamannya dari segi apa arsitekturnya, ya, orang seperti saya dengar aja lah. Orang seperti saya dengar aja lah. Saya akan serahkan kepada Tuan Haji, dia pakarnya. Takkan orang yang tak tahu mau menahu tentang apa namanya arsitektur ikut menyibuk, lagi jadi gelak orang. Tapi masalah agama ni seolah hampir setiap orang. Secara pribadi jemaah sekalian, ada tajuk tengok di negeri kita baru-baru ini. Memang patut ditangani hanya karena kita sudah silap, sudah melontarkan masalah ini kepada orang awam, kepada publik, sehingga hampir setiap orang berhak. Akhirnya apa yang berlaku? Isu tentang kalimat Allah, tengok. Perlukah kita kemudian seluruh negara hingga di kedai kopi jual semua? Bukankah ini sepatutnya menjadi itulah pembicaraan orang-orang ilmuwan? Kan di negeri ini tidak kurang orang yang bijaksana, dan orang awam tidak perlu tahu. Setelah dibicarakan oleh mereka, lalu mereka mengambil keputusan dengan kesepakatan. Mungkin ada yang tak setuju, tapi akhirnya dicarilah jalan tengah yang paling bijaksana, dan kemudian diumumkan bahwa negeri ini akan bersikap segini. Sudah selesai. Tapi karena teman yang sono, oh, dari hujung timur, hujung barat. Yang terlibat siapa-siapa yang cakap, bayangkan. Huru hara, haru biru, biru haru. Iya, sedih, sangat-sangat menyedihkan. Hatta orang yang tak ikut pun seolah-olah, kalau aku tak ikut marah ni seolah-olah aku tidak ada sentimen Islam salamah ni, takut nanti akidah saya terjejas. Dia pun ikut. Sedih, sangat-sangat sedih. Saya fikir tak begitu bijaksana dalam hal ini kita. Perkara seperti ini jemaah sekalian, kan kita ada cendekiawan universiti tidak kurang. Kita ada IKIM. Kita ada, ya mereka cukuplah, mungkin 10 orang, kalau tak cukup 15 orang kan cukup. Bincang ni itu dah mungkin bincang sehari tak dapat keputusan, ya 2 hari 3 hari. Setelah dapat keputusan yang disepakati, walaupun ada yang tidak setuju, tapi yang saya tak setuju mesti mengikuti yang setuju. Lalu dia, oh, kerajaan kita mengambil sikap bahawa kalimat ini begini, dan rakyat tinggal terima saja. Bagi saya sangat bijak, daripada dibiarkan, tak apa, saja aku lepaskan biar panas semua, kan bagus. Marah. Coba katalah 1000 orang atau 50 orang yang betul dipanggil, kemudian ditanya betul-betul secara ilmiah, kenapa kamu marah? Yalah marah sebabnya. Ya pasal apa? Apa dalilnya? Yalah mana tak boleh tu. Kan akhirnya apa yang ada? Ilek yang ada. Inilah sedih sekali. Kita suka melontarkan masalah-masalah yang sebetulnya hanya boleh dibincang oleh yang berilmu kepada orang awam. Ini sangat bahaya. Akhirnya setan mudah nak masuk.
Sangat mudah. Akhirnya tengok, sampai hari ini pun tidak ada penyelesaiannya. So masih tetap ada saja yang ini boleh, yang ini tak boleh. Masa seperti mana sebelum kita lontarkan, kesan buruknya luar biasa. Sudah mulai kurang masa rupanya dia aku sekarang jumpa di masjid, ini yang dulu gini. Dan setan berjaya. Sedih, sangat-sangat sedih cara kita menanganinya. Terlepas ya, wah itu bukan makanan awam ya, itu bukan makanan awam tuh. Orang tertentu sahaja, orang saja. Kita selalu ya terlepas. Saya jadi ingat yang Mas Kiran ingat penghatan hadis Nabi SAW. Dalam hadis yang agak panjang, Nabi mengatakan, yakni annakum ta'ishun fi zamanin kathirun fuqaha'uhu qalilun qalilun juhala'uhu kathirun. Kamu hidup pada zaman di mana ramai orang yang alim tentang agama, sedikit yang tak tahu. Ramai orang yang boleh menjawab, sedikit yang bertanya. Hidup pada zaman seperti itu beramal lebih baik daripada mencari ilmu. Agak-agak zaman sekarang ke zaman dahulu ni. Zaman di mana ramai orang yang tahu agama, sedikit yang tak tahu. Ramai yang boleh jawab, sedikit yang bertanya. Hidup pada zaman seperti itu beramal lebih baik daripada mencari ilmu. Sebab kalau beramal salah, ramai orang betul kan? Awak salah lah, ramai orang. Ini agaknya sekarang ke atau dulu? Masa dulu ya. Zaman sahabat ni lah yang masalah. Ramai sahabat yang faham agama. Yang tak faham sikit ya. Ramai yang boleh jawab bila ada pertanyaan. Yang bertanya pula sedikit. Ini zaman dahulu. Wasayati zamanun, dan akan datang, kata Nabi, satu masa di mana masa itu qalilun ulama'uhu kathirun khutaba'uhu. Sedikit yang faham tentang agama, tapi ramai yang boleh cakap tentang agama. Yang faham betul sikit, tapi yang ramai berkhutbah, bercakap di kedai kopi, semua cakap agama. Ramai yang bertanya, tapi sedikit yang boleh memberi jawapan. Mencari ilmu pada masa itu lebih baik daripada beramal. Agak-agak zaman ini, zaman kita atau masih nanti? Ya, tak payah ditanya, tak payah dijawab. Saya hanya mengatakan sedih. Secara pribadi, Allahu Akbar. Begini ke benar kayaknya. Wah, benda itu sebenarnya kan boleh dibincang. Saya katakan tadi, tidak salah pada dasarnya membincangkan tentang Allah Subhanahu wa ta'ala, tapi yang Allah larang tengok bi ghairi ilmin. Lebih takut saya jemaah sekalian, saya yakin jemaah ada kekhawatiran, kita lebih khawatir kalau benda-benda ini memang ada unsur kesengajaan. Ini lebih bahaya. Maknanya memang ada unsur kesengajaan dibuat seperti itu. Oh, ini sangat bahaya. Sangat-sangat bahaya. Bila dia ada unsur kesengajaan, makna keikhlasan tidak ada dari semua orang. Tidak ada keikhlasan dari semua kita. Dan bila tidak ada keikhlasan, kosong nilainya dalam hadapan Allah. Ima mungkin yang mereka benar, ima mungkin yang mereka salah. Hanya mengikuti syaitan. Wa'iyadzubillah, subhanallah. Apa saja perkara-perkara yang berkaitan dengan agama, tolonglah diserahkan kepada yang layak. Apa yang berkaitan katakanlah dengan tanah runtuh, serahkan sajalah kepada pakar tanah. Tak perlulah ustaz-ustaz pun ikut nyibuk sebab tanah runtuh ialah orang korek. Lah itu tak payah bagi tahu lah memang kalau tanah runtuh.
yang seolah-olah lah dia tahu sangat tentang tanah, tak belajar tentang tanah. Yes, adalah mana tentang ini. Kan jadi kan apa lagi akhir-akhir zaman ni Allah bagi ilmu, banyak ya. Orang ni dilebihkan ilmunya ini, orang diberikan ini. Bila semua nanti cakap seolah-olah layak. Apalagi agama ni paling mudah ya. Agama paling mudah zaman sekarang menimbulkan huru hara dalam masalah agama. Apalagi biasanya itulah orang merasa kalau saya tidak ikut-ikut Kang, iman saya jadi lemah pula. Ya akhirnya sanalah ini bosan subhanallah, sedih. Akhirnya apa yang penyelesaiannya tidak ada sampai sekarang. Saya merasakan sebelum dan selepas sama aja. Yang untung siapa? Syaitan. Syaitan yang untung. Syaitan itu siapa? Ya kalau tanya Al-Quran, syaitan ada dua. Syaitanul insi wa syaitanul jinni. Kan? Syaitan jin dan juga syaitan yang makan tempoyak. Ya, syaitan ada dua kan? Minal jinnati wan nas. Jangan. Ingat tak dulu sampai heboh. Ini saya cerita sama sekali tidak ada nuansa politik, tidak ada ya. Saya bukan nanti saya tak reti pun. Saya tak pernah cakap pun. Benar-benar saya dari sudut agama. Ingat tak dulu heboh juga sekejap. Kayaknya senyap itu saja, tapi orang sudah terlanjur bingung. Terlanjur bingung karena masalah itu masalah agama. Orang agama mungkin lambat menanganinya, tapi sudah jatuh kepada tangan orang awam, jadi huru hara. Ketika ada satu negeri di Malaysia ini memberi bantuan kepada orang-orang miskin, bantuan RM100, RM100. Selepas bagi bahasa RM1 pula, kemudian ada orang katanya yang diberikan itu uang haram, uang judi. Akhirnya orang yang menerima itu pun ada yang tak apalah, saya terima. Ada yang kata, ini tak boleh haji, ini tahu wang haram ini. Ini kita dapat himpunkan semuanya. Keluar tali besin. Semua keluar tali besin. Tak, pasal dulu tali besin ni bukan TV yang baru, yang baru tu namanya apanya? Television kan yang baru, nipis-nipis. Ini yang besar, yang pintu dia macam pintu supermarket tu. Bukanya ke kanan ke kiri tu kan. Macam sebesar kabinet. Itu dipanggil tali besin yang itu. Akhirnya tengok dikumpulkan orang. Ya, saya merasa terhina mendapatkan wang haram. Saya kembalikan balik wang kami keluar RM100 kumpulkan. Dipulangkan balik. Tapi dipulangkan balik bukan kepada yang memberi. Itu pelik pula tu. Kan? Yang merasa terhina, saya terhina. Yang saya masih rasa heran, kenapa ya tidak ditangani dahulu oleh orang? Betul ke haram? Boleh ke orang menerima bantuan daripada? Sebab itu tajuk agama, bukan tajuk orang awam. Jauh sekali tajuk ketua cawangan, jauh sekali. Rupanya setelah kalau kita tengok secara ikhlas, siapapun fahaman politik, bila melihat pada agama, tidak ada kesalahan. Ingat ya, orang dapat sesuatu dari orang lain ini bergantung pada transaksi dia. Kalau akadnya transaksi atas dasar yang halal, maka halal. Kalau haram, haram. Dapat duit itu, dapat kerana beli nombor ekor umpamanya. Ya haram lah, duit yang diterima oleh haram sebab nombor ekor. Duit tu haram tu, RM1,000 tu. Kemudian berikan pada B. Atas dasar apa A berikan pada B? Atau atas dasar apa B terima daripada A? B terima daripada A RM1,000 ini sebagai pembayaran hutang A kepadanya. Sebab B telah bagi pinjam pada A dahulu ni. Tiba masanya B pun berhaklah dapat balik RM1,000. Duit RM1,000 itu betul-betul yang semalam A baru dapat daripada kedai nombor ekor. B mendapatkannya halal sebab akad dia kan transaksinya halal. Lalu B pula berikan pada orang lain RM1,000 yang halal ni RM1,000 ni diberikan pada C.
Atas transaksi apa ia memberikannya? Oh, sebagai juluk. Juluk nama dia? Oh, bukan. Suap. Juluk. Pasal apa? Supaya dilepaskan, jangan kena saman. Ni kalau saman ni, kamu saman ni RM5,000. Tak apalah cik, tolong saya banyak itu susah. RM1,000 juga ada. Kau gitu. Untuk juluk, bagi melepaskan kesalahannya, kan? Bagi pada C menerima daripada B, kan tengok atas dasarnya, yakni rasuah. 1,000 tadi ya jadi haram. Sudah jadi haram tu. Tiba-tiba si pula dapat RM1,000 terus pergilah wan utama beli handphone, mobile, beli Samsung, beli apa yang RM1,000 dia. Yang beli RM1,000 apa? Samsung mini ya. Dapat beli Samsung. Ini berapa jenis RM1,000 no. Betul tak? Tapi bang betul ngam-ngam RM1,000 ada tak? Ada ni ngam RM1,000. Ya, terima jual. D dapat RM1,000 daripada C. C dua yang sama ni. Lipatan pun masih ada di situ. Apa dasar dia? Ya, karena dia menjual barang. Dapat D dapat halal tu. Halal. Tiba-tiba dia pula diberikan kepada orang lain lagi umpamanya. Dengan cara, tengoklah tasnya macam mana. Jadi dua itu boleh halal jadi haram, halal, haram. Orang dapat judi, ya itulah salah dia yang haram. Masa diberikan kan si miskin tadi menerima tanah bantuan, dan itu adalah halal. Ibnu Mas'ud pernah ditanya oleh jirannya. Ibnu Mas'ud adalah sahabat Nabi. Ibnu Mas'ud, kami punya jiran ni baik sangatlah Ibnu Mas'ud, suka sangat jemput kami datang ke rumahnya makan. Jana Ibnu Mas'ud, tapi kami tahu Ibnu Mas'ud dia itu seorang pengamal riba. Saya tak tahu pasti seluruh hartanya itu halal atau dah campur. Yang pasti campur riba lah. Jadi kami tak pasti makanan yang dihidangkan ini daripada yang halal atau yang riba. Ibnu Mas'ud ditanya, boleh tak kami datang Ibnu Mas'ud? Pergi aja lah kau makan. Hidangannya untuk kamu, dosanya untuk dia. Nah, tengok. Kenapa tiba-tiba Pak Cik tadi juluk-juluk merasa hina Pak Cik, RM100 haram Pak Cik, neraka Pak Cik. Mengamuk. Lah berhenti itu ya kan, senyap itu ya kan. Tapi masalahnya sudah terlanjur kita sebar ke orang, dan televisi dah siarkan, sehingga umat pun bingung lagi. Coba kalau diserahkan kepada ulama-ulamanya. Saya tidak tahu sama ada keurungan cendekiawan ini terlalu lambat sehingga selalu masbuk lah. Ibarat makmum itu asyik masbuk. Kalau cendekiawan ni sentiasa jadi makmum muafik, tidak masbuk, insya Allah selesai. Inilah yang sering terlepas. Tolonglah bab agama, hak Allah, tolong serahkan kepada yang. Tak payahlah yang lain. Orang awam tak perlu tahu pun tak apa. Nanti bila dah jadi keputusan, baru diumumkan beginilah sebenarnya tuan-tuan. Dan sama bahasanya, suara yang sama kalau perlu iklankan, umumkan di TV. Semua oh begitu rupanya pandangan yang betul. Sudah. Tapi kalau sudah coba sini, tapi tak ada penyelesaian. Ini bahaya jemaah. Lagi sekali, tidak ada yang untung. Yang untung syaitan. Syaitan ada dua. Minal jinnati wan nas. Ini talbis dalam kehidupan sehari-hari. Ini khutuat. Jadi kena pandai menahan diri. Lebih lagi jangan kita menjadi orang yang sungguh api. Jangan. Siapapun dia, serahkan kepada yang bersangkutan, yang berkenaan. Saya takut seperti mana yang Nabi nyatakan nanti akan datang selepas ini zaman, masa yang faham agama sikit, tapi yang khutbah itu khotib lah. Khotib itu jubir. Yang alim sikit, jubir dia ramai. Tahu jubir? Jubir pun tak tahu macam mana. Juru bicara. Hebat tu jubir. Yang alim sikit, jubirnya ramai.
ini cakap tu. Sehingga hampir setiap orang cakap sana cakap. Lebih parah lagi kalau yang tak tahu, kita tak tahu lalu mengulas tentang hukum-hukum Allah. Oh, itu bahaya sungguhlah. Tentang hukum-hukum Allah yang berkaitan dengan hukum wajib, hukum sunat, hukum tentang muamalat, hukum jinayah, hukum tak tahu, sepatah pun tak tahu. Kemudian kita karena merasa ada hak, merasa ada kuasa, lalu cakap dan sangat-sangat bahaya. Sangat-sangat bahaya. Bukan sekadar bahaya bagi yang mempunyai diri, tapi bahkan orang lain. Yang pasti itulah khutwatus syaitan. Itu khutwatus syaitan. Yakni langkah syaitan. Yang kelima, ad-da'watu ilal kufri wal irtidadu 'anid din. Ad-da'watu ilal kufri wal irtidadu 'anid din. Artinya, itu bukan ayat Quran tu, hanya saya baca berlagu je dengan surah apa ya? Ni apa dah benda. Macam itu pun tak boleh bezakan dengan ayat Quran dan ini nanti hanya saya baca macam baca ayat Quran. Menyeru, mengajak kepada kekufuran dan meninggalkan agama. Menyeru, mengajak kepada kekufuran dan meninggalkan agama. Ini langkah syaitan. Mari kita lihat firman Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam surah 59 Al-Hasyr ayat 16. Al-Hasyr ayat 16. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Kamathali syaitani qala lil insani kfur falamma kafara qala inni bari'um mink inni akhafullaha rabbal alamin. Kamathali syaitan, seperti perumpamaan syaitan. Idh qala lil insani, ketika syaitan berkata kepada manusia, ukfur, kufurlah engkau. Falamma kafar, maka tatkala dia manusia telah kufur, qala, berkata ia syaitan, iblis, inni bari'um mink, ini sesungguhnya aku bari'un, berlepas diri, minka, daripada engkau. Ini sesungguhnya aku akhafullah, aku takutkan Allah Rabbal Alamin, Tuhan semesta alam. Bahasanya mudah. Seperti syaitan, dia kata, dia suruh manusia, hai anak Adam, kufurlah, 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 murtadlah, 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 buatlah maksiat, buatlah maksiat, buatlah maksiat. Itulah bagi dia, ya, namanya setan. Dia macam batu api, ya. Setan ni kerja yang tukang kipeh-kipeh. Kufurlah, kufurlah, kufur. Selepas anak Adam tadi kufur, selepas Adam tadi melakukan maksiat kepada Allah, apa setan kata? Ini bari ummik, aku berlepas diri, aku tak tanggung jawab. Aku berlepas diri pada aku tak tahu, ya, aku tak nak campur. Aku tak nak campur perbuatan kamu. Ini akhafullah Rabbal Alamin, aku takut. Baik, coba renung betul-betul. Jamaah sekalian, menurut jamaah lah, agak-agak, menurut pandangan jamaah sekalian, agak-agak di dalam Al-Quran lah, syaitan ini hingga hari ini, iblis ini hingga hari ini masih mengakui yang Allah ni Tuhannya ataupun sudah tidak?
dalam Al-Quran. Betul? Agak-agaklah iblis ni hari ini dia masih yakin atau sudah tidak yakin yang kiamat ni akan berlaku? Masih yakin? Agak-agak hingga hari ini dan saat ini iblis ini masih takut atau tidak dengan azab Allah? Takut? Takut ya? 3 soalan. Soalan keempat. Tidak, soalan yang paling mudah-mudah. Sebab kalau susah-susah pun tak ada jawaban, buat apa? Sok sendiri. Agak-agak hingga saat inilah, detik ini, saat ini, jam ini, iblis ini pernah tak katalah sembah malaikat ke, sembah pokok ke, angguk-angguk depan matahari ke, agak-agak lebih itu sujud-sujud lah depan patung ke, agak-agak lah. Ya singgah hari ini panggil patung, hai patung tolonglah, aku ni patung tolonglah. Iblis ni bukan manusia, iblis yang saya tanyakan. Pernah ada sehingga saat ini sembah malaikat? Tak pernah tak pernah. Bagus, semua jawapan tadi betul. Alhamdulillah 100%. Tepuk tangan untuk diri sendiri kalau tak malu. Gaya hidup belum sekarang boleh. Mana tuan-tuan tepuk tangan untuk diri sendiri, semua tepuk tangan. Betul, tak malu juga. Itu bahasa apa pun tak tahu. Yang boleh tepuk tangan untuk diri sendiri. Ini budak-budak. Tapi tahukah iblis walaupun dia masih mengakui Allah itu Tuhan penciptanya, masih yakin kiamat itu akan berlaku, masih ada rasa takut pada hari akhirat, dan tak pernah pun, walaupun dia mungkin tak taat pada Allah, tapi tak pernah sembah malaikat, tak pernah sembah pokok, tak pernah angguk-angguk depan matahari, jauh sekali dia memuja patung, imannya dah lama terbatal dan di akhirat kekal dalam neraka. Betul? Imannya terbatal dan kekal dalam neraka. Mungkin bertanya, macam mana ya? Masih mengakui Allah sebagai Tuhannya, masih percaya hari kiamat, masih takut azab Allah, tak pernah sembah selain Allah, angguk-angguk memuja selain Allah, tapi kekal dalam neraka. Apa ya punca dia? Puncanya jemaah sekalian, dia pernah menafikan hak Allah, pernah menolak perintah Allah. Ini kufur yang paling besar. Ketika Allah suruh dia untuk sujud hormat kepada Adam, dia menafikan hak Allah mensyariatkan agama ini. Dia kata, ana khairun minhu, asjudu liman khalaqta tinan. Ya Allah, betul ke arahan engkau ini? Betul ke arahan engkau, perintah engkau kepada aku supaya aku sujud kepada makhluk yang engkau cipta daripada tanah? Aku ni lebih baik daripada dia tau. Kau cipta daripada api, kau pula cipta dia daripada tanah. Ahadzallati akramta alayya. Inikah makhluk yang engkau muliakan, yang konon engkau muliakan lebih daripada aku? Bahasa yang mudah, iblis kata pada Allah, ya Allah, tak sepatutnya engkau buat peraturan seperti itu. Peraturanmu itu tidak masuk akal sama sekali. Sepatutnya arahan kamu yakni suruhlah Adam itu sujud hormat pada aku, sebab aku ni lebih senior. Dari segi kekananan, saya lebih kanan. Dari segi seniority, saya lebih senior. Dia kan baru semalam lahir dia, rekod belum ada. Tengok, yang dinafikan ini sajalah. Tak sepatutnya engkau, ya Allah. Ini kufur yang paling besar jemaah sekalian. Dan kerana dia kufur, batal syahadat dia. Dan dia tahu syahadatnya batal, dan tahu di akhirat masuk neraka. Dia dalam surah Syu'ara dia kata, fabima aghwaytani. Hanya dengan bahasa yang kasarlah kepada Allah. Dia kata, ya Allah, dengan sebab engkau telah sesatkan aku. Dia tak kata dengan sebab aku
dah sesat sebab aku pilih jalan sesat. Dituduh Allah pula menyesatkan. Tak apa ya Allah, kerana kau dah anggap aku sesat, sesat pun sesatlah. Kalau di akhirat masuk neraka pun nerakalah. Tapi satu aja ya Allah, fa'andini ila yaumil athur. Tolonglah tangguhkan umurku hingga kiamat. Tolong bagi aku umur yang panjang, la ubiyannahum ajmain. Aku akan sesatkan seluruh anak Adam seperti mana sekarang aku sesat. Inilah iblis. Kalau orang di akhirat kekal dalam neraka karena tidak mengira Allah sebagai Tuhannya, senang cerita. Kalau di akhirat masuk neraka kekal kerana tidak percaya hari kiamat, senang faham. Kalau di akhirat kekal dalam neraka karena sembah patung di dunia, tak payah jelaskan panjang lebar. Tapi iblis tidak rupanya. Semua ini tidak pernah dilakukan oleh iblis. Kekal dalam neraka sebab kufur. Kekufuran yang iblis menyebabkan apa? Amalan yang menyebabkan iblis kufur dan batal seadanya. Inilah yang iblis cuba telah nak diri ini. Dia tak nak dirinya sendiri yang batal seadanya dengan sebab itu. Seolah-olah iblis kata, tak apalah, dia percaya Allah Tuhannya, tidak mengapa. Tapi saya boleh sesatkan, boleh batalkan sahadahnya. Ukfur dengan cara inilah. So itu bahaya menolak apa yang datang daripada Allah. Sangat-sangat bahaya. Kufuran boleh beri hakikat. Yang maksudnya ada kufur besar, ada kufur kecil ya. Kufur besar, bezanya kufur besar membatalkan syahadah. Kufur besar membatalkan syahadah. Kufur kecil walaupun tidak membatalkan syahadah tetapi dosa besar. Itu kena faham. Dosanya tetap besar walaupun dia kufur kecil. Kufur kecil. Jadi iblis cita-cita dia yakni nak mengkufurkan, nak suruh manusia ni kufur sebagaimana dia kufur. Kufur di sini tidak semestinya murtad. Oh tidak. Tidak semestinya tukar agama. Tengok iblis ni, kan dia kata masih takut Allah. Dia sendiri kata, inni akhafullah, aku takut pada Allah. Kalau dia sendiri pun mengaku takut pada Allah, maknanya masih mengakui Allah sebagai Tuhannya. Tetapi kekal dalam neraka. Kena hati-hati itu. Sebab dia sudah menafikan hakut tashri'. Ingat, asyari' apa namanya? At-tasri' hakun lillahi wahda. Mensyariatkan agama, perintah ke larangan, halal mengharamkan, suruh apa, itu adalah hak Allah semata-mata. Iblis yang peliknya yang dinafikan oleh iblis hanya satu aja. yakni arahan Allah kepadanya yang menyuruhnya ia sujud hormat kepada Adam. Baik, soalan yang lain agaknya. Iblis ni agak-agak pernah tak bunuh jin ke? Karena geram pasal masalah itu, gaduh masalah apa ke? Ada jin potong trip, bunuh je. Nah agak-agak. Atau mungkin ada apa ke? Yalah gaduh, manalah tahu berebut jalan ke, laluan ke. Sepanjang yang saya pelajari, termasuk dalam Talbisul Iblis, tak jumpa rupanya iblis ni bunuh. Tak jumpa. Pelik ya? Kata malaikat yusfidu bil ard, buat kerosakan di bumi. Malaikat beritahu Allah yang iblis membuat kerosakan di bumi. Oh, itu bukan iblis yang dimasukkan, tidak diketahui siapa. Yang pasti seolah-olah ada sebelum Allah ciptakan Adam, sudah ada makhluk yang ditugaskan jadi khalifah, tetapi tidak betul. Kerjanya hanya membuat rusak. Sebab itu ketika Allah bagi tahu pada malaikat yang Allah nak cipta Adam sebagai khalifah, malaikat nampak macam tidak setuju. Kalaulah itu betul, tapi mana boleh tidak setuju sebab Allah tak minta persetujuan pun. Kan? Jadi kalau malaikat tidak setuju, maknanya perasaanlah sebab Allah pun tak minta persetujuan. Yang hang tak setuju pasal apa? Tapi bahasa yang digunakan oleh malaikat kan, ya Allah, adakah engkau hendak menciptakan atas jalur fiha, nak menciptakan makhluk yang merusak di bumi, menumpahkan darah? Pertanyaan mungkin yang agak susah dijawab, dari mana malaikat tahu kalau walhal Adam belum dicipta? Kalau yang dimasukkan Adam lah. Atau jangan-jangan telah ada sebelum Adam makhluk yang Allah tugaskan untuk jadi khalifahnya di bumi, tetapi menyalahgunakan kuasa.
Bukan jadi khalifah yang baik, tapi saling bunuh-membunuh sesama sendiri. Tapi yang pasti itu bukan karena Allah minta persetujuan ya. Dan itu tidak merujuk kepada iblis, entah makhluk siapa yang sebelumnya. Baik, dia tidak membunuh. Dan iblis ni tak pernah tahu zaman sekarang mengumpat kawan dia. Panggil timbalan iblis. Iblis ekor, dia ada timbalannya. Dia tu tak pernah. Iya, iblis tidak pernah mengumpat. Ya, berapa yang setan-setan tu semua ahli dia, pengikut. Berapa nak diumpat-umpat? Tapi tahukah kita kerja iblis? Suruh kita membunuh, suruh kita menderhaka pada mak bapak, suruh kita mengumpat, kan? Suruh kita gaduh, suruh kita ini. Bila semua maksiat itu telah dilakukan oleh anak Adam, iblis lari. Dia lari. Dia kata, ini akhafullah, saya tak nak tanggungjawab, saya tak nak campur, itu urusan kamu, terserah, pandai-pandai engkau. Lari. Wa'iyadzubillah. Sebab itu tengok, pembunuh-pembunuh kadang-kadang dia bukan semestinya pembunuh ini orang yang ganas. Ada kadang pembunuh-pembunuh yang tak terfikir langsung oleh kepala kita. Orangnya lemah lembut, sopan santun. Bak kata orang pijak, kalau semua tu memang tak matilah. Ni pijak apa namanya ni, roti pun tak kemek. Kalau semua tak mati, memanglah bawah tu ada ruang kan, memang tak mati. Ini midak roti pun tak kemek langsung. Tapi Masya Allah kan, tak macam mana tiba-tiba dia ditangkap, dia kan masuk ke mahkamah, dia tiba salah karena membunuh. Siapa yang dibunuh? Isteri dia dibunuh, anak dia dibunuh. Anak yang sulung sempat lari, tetapi tangannya dah putus-putus. Tengok muka dia macam tak ada tokoh pembunuh. Dari mana datang kekuatan keberanian tadi? Iblis. Selepas berlaku pembunuhan, memang itu tujuan dia, iblis larilah. Sekarang pandai mereka kau tahu jawab dia, aku lari. Karena iblis dah tinggalkan, jadi sebelumnya dia duduk di belakang, kipas, gitulah. Ingat, iblis sangat bijak. Dan itu yang dialami oleh anak Adam dahulu. Sebab itu dalam kisah dalam surah Al-Ma'idah, selepas dia membunuh saudaranya, asbaha minan nadimin, menyesal. Sebelumnya begitu gagah sekali, begitu gagah, begitu berani sungguh, sedikit pun tak ada rasa salah. Tapi setelah melihat saudaranya mati dibunuhnya sendiri, menyesal yang tak, ya memanglah tak henti-henti lah hingga akhir hayatnya. Apa sebabnya? Iblis dah lari. Sebelum maksiat, semangatnya luar biasa. Bila maksiat dah dilakukan, iblis lari, penyesalan tidak akan ada henti-hentinya. Ini taktik, ini khutwatus iblis. Sebab itu kena, itu yang contoh kecil-kecil. Sebab itu dosa besar, tetapi tidak membatalkan syahadah. Iblis belum puas, dimulakan dari yang seperti ini. Maksiat, dosa besar, tapi tidak membatalkan syahadah. Bila itu sudah menjadi langganan dia, nanti akan ditukar menjadi itu, yakni maksiat yang boleh membatalkan syahadah. Mungkin sampai satu peringkat, karena orang sudah ketagih melakukan maksiat, sudah ketagih mabuk, sudah ketagih minum arak, sudah ketagih judi, sudah ketagih zina, sehingga tidak lagi merasa bersalah. Mula-mula merasa bersalah, sampai satu peringkat mungkin fikirannya, saya pun heran ya, kenapa Allah haramkan judi ini? Tak sepatutnya judi ini diharamkan. Saya heran kenapa arak ini haram. Bukankah arak ini boleh menimbulkan semangat? Tak sepatutnya lah arak ini diharamkan, wajib dihalalkan. Wah, sudah menentang. Sampai satu peringkat, satu je hukum Allah ditentangnya, dianggap Allah tidak sepatutnya buat begitu. Mana sudah sampai peringkat mematut-matutkan Allah lah. Tak sepatutnya ini, tak sepatutnya. Dia sudah mulai berani mengatur Allah SWT. Batal syahadah dia. Itu cita-cita iblis yang paling hujung sekali. Dimulakan dari tadilah buat maksiat yang kecil, yang besar-besar.
Tapi kan orang mencuri tidak batal syahadah dia walaupun dosanya besar. Sampai satu peringkat bila dah ketagih, pasti dia akan rasanya tidak adil lah kalau arak ni diharamkan. Sebab tanpa arak ni saya ingat, kalau tanpa arak saya tak boleh hidup sampai sekarang. Arak ni banyak manfaat dia. Macam iblis ni lah, disuruh sujud macam-macam kerana. Wa'iyadzubillah tumadzubillah. Jadi jangan fikir iblis ni jamaah sekalian kekal dalam neraka kerana tidak mengakui Allah sebagai Tuhannya. Masih mengakui Allah sebagai Tuhannya, masih kepercayaan hari kiamat, masih takut akan siksa Allah, tapi batal syahadah dia. Batal syahadah karena kufur. Kufurnya bukan karena sembah patung, kufur karena menolak peraturan Allah, menganggap peraturan Allah sudah tidak layak. Sangat-sangat bahaya. Itu dipanggil khutwatis syaitan, langkah-langkah dia. Langkah-langkah dia yang perlu kita waspadai, yang kita perlu berhati-hati dalam qadaya al-hayah al-yaumiyah, kehidupan sehari-hari. Itu ya tambahan kita hari ini. Mudah-mudahan mendapatkan manfaat. Saya menyampaikan alhamdulillah diskusi bersama yang benar daripada Allah juga, yang benar diri, mudah-mudahan. Subhanakallahumma wa bihamdika.